أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. فمنهم من افترسته السباع، ومنهم من تاه فهاما على وجهه حتى هلك، ومنهم من مات في الأوحال، ومنهم من نهشته الحيات فتفرقوا كالجيف المنتنة. فتفرقوا كالجيف المنتنة. وأما من وصل إلى المركب بثقل ما أخذه من الأزهار والأحجار فقد استرقته وشغله الحزن بحفظها والخوف من فوتها، وقد ضيقت عليه مكانه، فلم يلبث أن ذبلت تلك الأزهار وكمدت تلك الألوان والأحجار، فظهر نتن رائحتها، فصارت مع كونها مضيقة عليه مؤذية له بنتنها ووحشتها، فلم يجد حيلة إلا أن ألقاها في البحر هربا منها، وقد أثر فيه ما أكل منها، فلم ينته إلى الوطن إلا بعد أن ظهرت عليه الأسقام بتلك الروائح. Maka sebahagian daripada mereka itu kaum, itu si man yang diterkam akan dia nya man oleh binatang buas. ومنهم من تاه, dan sebahagian daripada mereka itu, itu si man yang bingung ia nya man. فهاما, maka berjalan ia nya man di atas hadapan nya man, حتى هلك, sehingga binasa ia nya man. Nah, jadi umpama likot, yaitu ureuëng udeb lam donya nyoe na ureuëng watée geupiôh. Nah, watée geusinggah kapai bak binéh panté, geutreun, nah, geutamong di dalam rimba nyang na bak binéh panté. Ya, na sebahagian daripada ureuëng nyang tamong dalam rimba nyan, ya, ipajoh geuh lé binatang buas. Na di antara ureuëng nyan nyang sisat di dalam nyan. Ya, تاه, teuhireuen-hireuen geuh hana meuho jalan lé. فهاما, maka geujak aju ho nyang keu hana tujuan. Jadi haim kan hantah kasat, ureuëng nyang jak hana tujuan, kan? Ya, هاما, ya. Maka geujak-jak ju ho nyang keu على وجهه, ho nyang keu ju geujak hana tujuan. حتى هلك, sehingga binasa inan di dalam, ya, rimba, ya. Na sebahagian di antara kaum itu si man nyang maté nya man di dalam lumpur. Lumpur mana teh? Hah? Belum? ومنهم Man taha fahama ala wajhihi, dan sebagai barang mereka itu, itu si man yang terheran-heran ianya man, fahama, maka berjalan ia man di atas hadapannya man sehingga binasa ia. Dan sebahagian pada mereka itu, itu si man yang mati ia man di dalam lumpur. Wa minhum man nahasathul hayatu, dan sebahagian daripada mereka itu, itu si man yang digigit akan ianya man oleh segala ular. Fatafarraqu, maka bercerai-berailah mereka itu, kal jiyafil muntinati, seperti bangkai-bangkai yang busuk. Wa amma man wasala ilal markab, dan adapun bermula si man yang sampai ianya man kepada kapal, bisaqilima, dengan beban barang yang telah mengambil ianya man akan dianya barang, daripada bunga-bunga dan batu-batu. Faqadistarakathu. Faqadistarakathu. Maka sungguh memperbudak ianya bunga dan batu akan dianya man. Wa syaghalahul haznu, dan disibuki akan ia man oleh kegundahan, bihifdiha, dengan memeliharanya bunga dan batu. Wal khaufi, dan dengan ketakutan, min fautiha, daripada hilangnya bunga dan batu. Na ureuëng nyang trok keumbali keupada kapai. Dia geutreun bunoe, geujak meurawon keunoe, geujak meurawon keudeh. Ya, meureumpok bungong, ka geupeuet bungong, meureumpok batée, ya, ka geupuwoe batée. Nyan saban lagée nyata uroe nyoe, ya, duri nyoe ho nyang geujak, peue nyang meureumpok bungong geupeuet. Ya, geupeuet, boh lam plastik. Ya, trok keunoe ka brok untuk hampa pula. Jadi, geukalon bungong lagak ka geupeuet geuh nyan. Geukalon batée nyang gét-gét pun ka geucok. Gisa trok bak kapai, trok gisa bak kapai, meureumpok ie kapai geuh nyan. Dengan segala beban. Beban bungong dan beban batée. Nyan geuh nyan watée trok lam kapai, ipeuhamba geuh lé bungong nyan. Ya, bungong dan batée nyang geucok bunoe ata lam bukét jih. Ya, nyan ipeulamiet geuh nyan teutrok lam kapai. Lheueh nyan ipeusibok geuh nyan oleh keugundahan. Ya, jaga aneuk batée nyan bék icok lé gob, bék gadôh nyan, jaga bungong nyan bék meunginten, bék patah, bék maté na. Wal khaufi min fautiha, dan takot geuh daripada gadôhnya bungong. Nyan trok lam kapai. Ureuëng laén duek keudroe lam kapai, sabe éh keudroe, nyan geuraba lé batée bunoe mantong. Ha, dah geudang-geudang nyan ka ipiseuet keudeh ka jeuet that keunoe keuh, kan. Ha, nyan tem sak-sak nyan, bék ka jih-jih bungong lôn nyan keuh. Hana geureumpok éh geuh nyan lam kapai. Wa qad dayyaqat alaihi makanahu, dan sungguh ipeuseumpit ianya bungong dan batée di ateuehnya seseorang akan tempatnya. Ya, gara-gara bungong dan batée, barang bawaannya, ya. Ya, tu teumpat duek lam kapai nyan seumpit. Falam yalbisu an dzabalat tilkal azharu. Maka tidak diam ianya man. Ya, karena bahwa, oh, apa dah peugah? Maka tidak diam ianya man, bahwa layulah demikian bunga-bunga, wa kamadat tilkal alwanu, dan malalah demikian warna. Bukan. Meunyoe panyöt kamala, ka peue kheun cahya jih hana gét trang lé, nyang kamada. Wal ahjaru, dan batée-batée. Fadhahara natnu raihatiha, maka lahirlah busuk baunya bunga dan batu. Ya. Jadi hana treb geupiôh inan siat, ya, geuduek-duek inan lam kapai siat, bungong-bungong jih bunoe ka lé. Ya, lheueh nyan peue kheun nyang batée-batée nyang lagak bunoe ka mubah warna jih. Maka lahirlah busuk baunya bunga. Ya, bhèe bungong nyan, watèe ka lhèe nyan, ka brôk nyan ka khèt. Fasarat ma'a kauniha mudayyiqatan alaihi, maka jadi ianya bunga dan batu beserta keadaannya bunga. Beserta keadaannya bunga itu yang menyempitkan di atasnya. Man? Mu'ziyatan lahu, itu yang menyakiti ianya bunga bagi nyaman dengan busuknya bunga. Wa wahsyatiha, dan dengan kesukarannya bunga. Bunga dan batu. Jadi, watèe bungong nyang ka lhèe, ka brôk, ka bhèe khèt. Jadi, bungong nyan, bawang, apa kheun, barang bawaan di samping menyempitkan tempat di dalam kapal, ya, tambah lom menyakiti dengan sebab bhèe dan kesukaran nyang na bak bungong dan batèe. Pertama, ka ipeuseumpit teumpat lam kapai. Nyang keudua, ya, menyakiti lom deungon bhèe nyang ka beurubah. Falam yajid hilatan, maka tidak memperdapat ia akan cara. Hana cara laén, illa an alqaha fil bahri, kecuali bahwa membuang ia nyaman akan dianya bunga dan batu di dalam laut. Haraban minha, karena lari daripada, ya, bunga dan batu tersebut. Karena lari atau karena menghindar. Jadi hana cara laén, kiban cara nyang bubèk lé, bumangat taduek, bèk lé khèt bhèe. Ya, cara jih hana laén keu tipu kan. Cok bungong, cok batèe nyan tiek lam laôt. Wa qad asara fihi ma akala minha, dan sungguh memberi bekas pada nyaman oleh barang yang telah makan ia nyaman minha, daripadanya, ya, bungong dan batèe bunoe. Di pada dunia, kan? Falam yantahi ilal watni illa ba'da an zaharat alaihil asqamu bitilkar rawaih. Maka tidak sampai ia nyaman ke tanah air, kecuali sesudah bahwa lahé di ateueh nyaman oleh penyakit-penyakit di bitilkar rawaihi, dengan sebab demikian bau. Fabalagha saqiman mudbiran. Maka sampai ia nyaman, hal keadaan nyaman itu yang sakit, lagi yang menyakitkan. Ini mudbir na di mana dia meninggai tu. Ha, sakit dan menyakitkan ni. Nah, makna mudbir, ureueng beungèh. Wa man raja'a qariban ma fatahu illa si'atul mahal. Dan bermula siman yang kembali nyaman hal keadaan hampir, itu tidak luput akan nyaman kecuali oleh keluasan tempat. Ya, meunyoe ureueng watèe geutreun kapai bunoe bagah geugisa bak seuet, nyan gobnyan hana gadôh, ya, melainkan leluasa di dalam, ya, tempat duduk lam kapal. Nyan sagai gobnyan hana. Ya, ka seumpit bacut. Ya, nyang peue kheun nyang gadôh adalah keluasan tempat. Beban-beban laén hana, ya. Fata'adza bidaiqil makan, maka menyakiti ia nyaman dengan sempit tempat, muddatan, beberapa masa. Gobnyan peue, meuilanya sagai lam kapai peue, gara tempat geusempit. Ya. Tapi meuilanya lam kapai nyan hana trép. Karena nyan dalam perjalanan, hanya padub-padub masa sagai. Walakin lamma wasala ilal watni istaraha. Dan akan tetapi, manakala sampai ia nyaman ke tanah airnya, niscaya istirahat nyaman. Ya, lam kapai sagai sempit bacut. Watèe ka trok eunteuk, watèe ka trok u gampông eunteuk, nyan ka istirahat, nyan ka teunang-teunang mantong, hana leulah. Hana beban sapeue tu. Ya, bantuk keudéh gampông ka. Selesai keudéh, RT-RT droe keuh. Ya, bunoe lam kapai sagai sempit bacut. Jadi kita minta sabar di ateueh sempit inoe teh. Inoe lagèe sempit. Nyoe sempit lam kapai. Eh? Sempit inoe lam donya, sempit lam kapai. Hana trép that. Ban maté teuh, ka raudhatun min riyadil jannah. Ya, trok keudéh baru boleh leupah payah. Wa man raja'a awwalan wajadal makanal ausa'a, dan bermula siman yang kembali Yaman pada kali yang pertama, awal-awal, niscaya memperdapat ia akan tempat yang lebih luas. Ya, meunyoe watèe treun nyang bunoe bagah bak geutanyoe, nyan geugisa pih cukup bagah. Nyan geuh nyan, ya, tempat yang paling luas geurumpok lam kapai. Wa wasala ilal watni saliman, dan sampai ia ke tanah airnya hal keadaan nyaman itu yang sejahtera. Nyan geuh nyan hana peue keuh, hana hék tuboh keuh. Ya, trok keudéh gampông, biasa mantong. Pakon? Sabab lam kapai bunoe geuh nyan geuéh jeuet, geubeuet-beuet jeuet, ya, geulingiek keunoe jeuet, geulingiek keudéh jeuet. Ya, jadi hana krot-krot tuboh keuh, aman trok keudéh gampông. Fahadza misalu ahli dunya fi istighalihim bi hududihim al-ajilati. Maka bermula ini itu perumpamaan ahli dunia pada sibuk mereka itu dengan bahagian-bahagian mereka itu yang segera ianya bahagia. Bahagian yang ajilah, bahagian dunia. Wa nisyanihim mauridahum wa masdirahum. Dan pada lupa mereka itu akan tempat datang mereka itu dan tempat jadi mereka itu. Wa ghaflatihim, dan lalai mereka itu daripada akibat urusan mereka itu. Ya, nyan perumpamaan ureuëng treun kapai bunoe yang bermacam-macamnya. Nyan adalah ureuëng yang sibuk, ahli dunia yang sibuk bak mencari bahagian-bahagian dunia ini. Tuwoe geuh keu teumpat teujadi geuh nyan dan hana teuingat geuh nyan keu akibat daripada urusan nyang geuh nyan peubuet nyan. Wa ma aqbaha man yaz'amu annahu basirun aqilun an taghurrahu ahjarul ardi wa hiya adz-dzahabu wal fiddatu wa hasyimun nabti wa hiya zinatud dunya. Wa syai'un min dzalika la yashibuhu indal maut, bal yasiru kallan wa wibalan alaihi. Wa huwa fil hali syaghilun lahu bil hazni wal khaufi alaihi. Dan alangkah jeleklah siman yang mendakwa ia nyaman akan bahwa nyaman itu yang basir, yang mempunyai mata hati, aqilun, lagi yang berakal, yang berilmu. Putra paling jelek, an taghurrahu, bahwa ditipu akan dia nyaman oleh batu-batu bumi. Dan bermula dianya batu bumi itu emas dan perak. Wa hasyimun nabti, dan yang kering daripada tumbuh-tumbuhan. Wa hiya zinatud dunya, dan bermula dianya yang kering tumbuh-tumbuhan itu hiasan dunia. Wa syai'un min dzalika, dan bermula sesuatu daripada demikian, itu tidak menyertai ianya sesuatu akan dia nyaman ketika mati. Bal yasiru kallan wa wibalan, bahkan jadi ia sesuatu nyan itu beban dan bencana-bencana di atas nyaman. Nyang paling jelek lom ureuëng geudakwa droe basir. Ureuëng geudakwa droe geuh na basirah, mempunyai mata hati, berilmu. Tetapi gobnyan keunong peungeut oleh batée-batée bumoe. Ya, putra batée nyan meuh perak. Ya, keunong peungeut ngon tumbuhan kering, yaitu hiasan-hiasan donya. Mempunyai mata hati, peugah droe berilmu, tapi keunong peungeut. Nyan cukup brok keadaan. Lain sesuatu yang dimiliki bunoe meuh perak hiasan donya nyan, hana meusipu pih nyang seutôt geutanyoe, nyang menyertai deungon geutanyoe watée maté. Bahkan atra nyan jeuet keu beban dan bahaya-bahaya di ateueh geutanyoe. Wa huwa fil hali syaghilun lahu bil hazni wal khaufi alaih. Dan bermula di Yaman pada ketika itu, itu yang sibuk. Ya, bagi Yaman dengan kegundahan dan ketakutan di atasnya, ya, di atasnya sesuatu. Inoe lam hal pu, inoe lam donya, lam udép nyoe, geutanyoe sibuk. Sibuk ngon peue? Susah teuh, ya, ya teuh. Takot gadôh méuh nyan, takot gadôh perak nyan, takot gadôh hiasan donya nyan. Tajaga jih. Ya, uroe malam tajaga jih, nyan pikeran pun selalu bersama jih. Tapi watèe geutanyoe tamaté, hana meusipeue pih ya kita. Wa hadhihi halul khalqi kullihim. Illa man asamahullahu azza wa jalla. Bermula ini, itu keadaan makhluk, seluruhnya makhluk, kecuali si man yang dipelihara akan dia nyaman oleh Allah Azza wa Jalla. Ya. Nyan keadaan mayoritas manusia. Ya. Kecuali nyan keu ureuëng-ureuëng nyang neupeulihara lé Allah Taala daripada lalo deungon atra nyan. Ureuëng nyang hana ismah Allah, nyang hana neupeulihara lé Allah, mandum sibuk ngon atra nyan. Misalun akharu li ightiraril khalqi bid dunya wa dha'fi imanihim. Bermula ini itu perumpamaan yang lain bagi tertipu makhluk dengan dunia dan lemah iman mereka itu. Nyoe perumpamaan di segi, ya, makhluk nyoe tertipu dengan dunia dan laéh iman. Qalal Hasanu rahimahullah, berkatalah Hasan rahimahullah, "Balaghani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li ashabihi." Telah sampai akan daku oleh bahwa sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersabda ia bagi para sahabat-sahabatnya. Peue sabda Nabi, "Innama misli wa mislukum wa mislud dunya ka masali qaumin." Atau ka misli qaumin salaku mafazatan ghabra'a. Hanya saja bermula misil aku, umpama aku dan umpama kamu dan umpama dunia itu seperti umpama kaum yang menempuh oleh mereka itu akan padang yang tandus. Mafazah tempat yang luas, ghabra, tidak ada tumbuh-tumbuhan. Nyang mudzakkar jih aghbar. Ya, aghbar, meunyoe taboh makna itu yang biasa pun sangat berdebu, berpasir. Nyang ghabra muannas jih. Hatta idza lam yadru ma salaku minha aksara au ma baqiya anfadu zada. Sehingga apabila tidak tahu oleh mereka itu akan barang yang telah ditempuh oleh mereka itu daripadanya padang akan lebih banyak atau akan barang yang tersisa ianya barang. Anfadu zada niscaya. Ya, yang makna tu anfadu ipeutumbuh, yang makna afna. Ya. Ipeubinasa atau menghabiskan oleh mereka itu akan bekalan. Wa khasarud dahra, dan rugilah mereka itu akan, ya, punggung, tulang punggung. Wa baqu baina dhahranail mafazati, dan kekallah mereka itu di antara, nah, dua, apa dah ke? Dua boh teumpat nyang lahé di antara padang meunoe. Dhahranail mafazah. Dua permukaan. Ya, benar-benar. Dan kekallah mereka itu di antara dua permukaan padang yang tandus. Wala zada, dan tidak ada jenis bekalan, wala humulata, dan tidak ada jenis bawaan. Fa'aikanu bil halakati, maka yakinlah mereka itu dengan kebinasaan. Jadi, neupeugah lé Nabi, la umpama lôn gata-gata nyoe mandum dan umpama dunia, nyan saban lagée umpama saboh kaum nyang ka lheueh ditempuh padang nyang tandus. Nah, ka dijalani padang nyang cukup luwah nyang tandus. Sehingga apabila hana geutudub lé, ya, hana geuteupeue lé ureuëng nyan, bahwa atra nyang ka geutempuh, padang nyang ka geutempuh nyan leubeh jai, leubeh jiôh ketimbang daripada nyang gohlom geutempuh. Atau hana geutudub, dubna susah perjalanan padang nyang harus gobnyan tempuh. Watée meunan, geupeuhabéh treuk beukalan. Nyoe perjalanan nyang geutempuh bunoe padang. Saboh kaum tempuh padang nyang luwah. Na beukalan-beukalan saja nyan. Até dudoe, watée gobnyan hana geutudub lé dubna sisa perjalanan. Hana geuteupeue bahwa nyang ka geutempuh gobnyan nyan leubeh jiôh ketimbang daripada perjalanan nyang tersisa. Atau hana geutudub lé gobnyan dubna perjalanan nyang tersisa. Geupeuhabéh treuk beukalan. Ya. Watée geupeuhabéh beukalan, ya, wa khasarud dhahra, dan rugilah mereka itu, ya, akan tulang punggung. Reugoe. Ai hana lé beukalan, ka geupeuhabéh. Oleh nyan tinggai gobnyan pat di antara dua permukaan padang nyang tandus bunoe. Permukaan keue ngon likot atau permukaan nyan, dua permukaan nyan wie ngon uneuen. Wala zada, beukalan hana lé. Ka abéh geupeuhabéh bunoe. Oleh nyan bawaan persiapan lam perjalanan pun hana lé cit. Fa'aikanu bil halakati, maka geuyakin lé ureuëng nyan nyoe ka abéh ti nyoe. Ya, nyoe ka binasa, kata. Makanan, ya, sapeue ka hana lé. Fabainama hum kadzalika, maka tiba-tiba sedang-sedang bermula mereka itu seperti demikian. Pada waktu itu keluar di atas mereka itu oleh seorang laki-laki. Kharaja alaihim rajulun fi hullatin taqturu ra'sahu, di dalam pakaian yang menetes ianya pakaian akan kepalanya laki-laki. Ya. Teungoh gobnyan lam keuadaan meunan-meunan bunoe ka geuyakin droe ka binasa nyoe, geujak keudeh han ék lé, beukalan ka hana lé, nyoe ka maté geutanyoe nyoe. Teungoh-teungoh meunan, rab trok sidroe ureuëng. Ya, ureuëng sidroe ureuëng agam, ya, di dalam pakaian nyang lagak. Ya. Lian pakaian menetes ke peue kheun, akan kepalanya. Ya, mungkin mutôp ulée. Faqalu, maka berkatalah mereka itu, ya, ureuëng nyang ramé-ramé bunoe, nyang ka abéh beukalan, "Hadza qaribu ahdin bi Raifin." Bermula ini laki-laki itu yang dekat masa bi Raifin, dengan desa yang subur. Raifin nyan Nyang keuh desa yang subur, na ié, na tanaman, na tumbuhan. Jadi watèe trok ureueng agam nyan, nyan inoe geuôi makna peue kheun peue na? Taqturu ra'sahu, menetes ia akan kepalanya, makna jih peue? Mudhinan. Mudhinan ra'sahu ghaira asy'atsa. Mumiyeuk, oh, ya, nai. Kan pakaian meutrok ulèe, ya. Mudhinan. Di dalam pakaian, ya, yang menetesnya pakaian akan kepalanya. Makna jih peue? Yang berminyak rambut, ghaira asy'ats, lagi yang rapi. Minyak asy'ats nyan kan meukeuripeuh, ya, geu ureueng dalam perantauan. Nyoe hana, ya, teukalon pakaian geuh nyan gleh, lheueh nyan ôk meumiyeuk, lheueh nyan rapi lom. Nyan berarti ureueng gampông, ureueng daerah nyoe, ya. Nyan kheun ureueng jih bunoe. Putra geupeugah lé ureueng nyan, hadza qaribu ahdin biraisin. Bermula laki-laki ini itu orang yang dekat masa dengan desa yang subur. Nyan berarti nyan ureueng ban trok dari gampông nyoe. Wa ma ja'akum hadza illa min qaribin, dan tidak datang akan kamu oleh laki-laki ini kecuali daripada desa yang dekat atau tempat yang dekat. Ya, nyan ureueng nyan ureueng daerah nyoe. Ya, hana geujak bak geutanyoe melainkan daripada tempat yang jauh. Karena ciri-ciri pakaian bunoe. Falamma intaha ilaihim, maka manakala sampainya laki-laki kepada mereka itu kaum. Qala, berkata yang laki-laki, "Ya haula, wahai kaum, wahai mereka itu kaum." Faqalu, maka berkatalah mereka itu kaum, "Ya hadza, wahai ini." Faqala, maka berkata yang laki-laki, "Alama antum?" Nyang tulisan kiban, gé alamon kah? Ya. Alama antum. Jadi, ho kheun tu. Faqalu ala ma tara. Nyan ma, ya. Istifham. Ala, huruf jar. Ala ma antum. Faqalu ala ma tara. Maka berkata ia yang laki-laki, "Di atas apa itu kamu sekalian?" Faqalu, maka berkatalah kaum, "Ala ma tara, di atas barang yang engkau lihat." Geutanyong lé ureueng agam nyang trok nyan. Ya. Kiban keadaan ureueng droe mandum? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Nyoe keuh lagèe neukalon lé droeneuh." Ya. Lagèe neukalon nyang keuh meunan kamoe. Faqala, "Ara'aitum in hadaitukum ila ma'in rawwa'in wa riyadin khadrin, ma ta'lamuna?" Ta'lamu, ta'malun. Ta'malun, eh? Ta'malun nyang beutôi. Geutanyong lé ureueng agam nyan. Apa pendapat kamu sekalian? Jika aku tunjuki akan kamu sekalian kepada air yang segar, yang memuaskan, ya. Wa riyadin khadrin, dan kepada kebun yang hijau. Ma ta'maluna, bermula apa itu yang kamu perbuat? Ya. Jadi, kheun ureueng agam nyan, kiban pendapat droen, seandai jih lôn ba droen bak saboh teumpat nyang inan na ié segar, ya, ié yang memuaskan, jernih, bersih, ya, kemudian inan na kebun-kebun, ya, yang hijau ranau. Kiban? Nyan geutanyong lé ureueng agam nyan. Ya, kiban buet droen keunan, peue treuk peubuet tu? Qalu la na'sika syai'an. Berkatalah mereka itu kaum, "Tidak kami maksiat akan engkau sesuatu." Ya, nyan meunyoe neuba kamoe keunan, nyan sagai-sagai kamoe han meulanggeh ngon droen. Han kamoe bantah, han kamoe maksiet keu droen meulimong. Qala, berkata ianya laki-laki, "Uhudakum wa mawasiqakum billah." Berkata ianya laki-laki, putra kheun, ya, janji kamu, ya, dan janji kamu dengan Allah. Ya, nyoe berarti ureuëng droeneuh ka neumeujanji dengan Allah Taala bahwa meunyoe lôn peutunyok droen, lôn mé droen keunan bak teumpat nyan han neumaksiet. Han meulanggeh. Fa'atuhu uhudahum wa mawasiqahum billah la ya'sunahu syai'an. Maka memberi oleh mereka itu kaum, makanya laki-laki, akan janji mereka itu dan janji mereka itu dengan Allah. Peue janji? La ya'sunahu syai'an. Tidak maksiat oleh mereka itu akannya laki-laki akan sesuatu. Ya, maka, ya, lé kaum nyan pun berjanji, ya, dengan nama Allah, han geulanggar terhadap laki-laki bunoe apapun. Qala, bersabda ianya Nabi. Ya. Ya, qala, berkata ia Nabi. Peue neukheun? Fa'auradahum ma'an rawwa'an wa riyadan khadran. Maka mendatangkan ianya laki-laki akan mereka itu kaum akan air yang memuaskan dan akan kebun yang hijau. Ya, watée ka lheueh angkat janji bunoe. Ya, peugah lé Nabi, ya, sambung lom lé Nabi, beudôh ureuëng agam bunoe, cok kaum nyan jak mé treuk. Ya, bak ié nyang segar, bak keubon nyang hijau ranau. Famakatha fihim. Ya. Masya Allah. Maka diam ianya laki-laki di dalam kalangan mereka itu kaum bunoe, masya Allah, akan barang yang dikehendak oleh Allah. Ya, jadi watée ureuëng agam nyang bunoe, kaum jih bunoe ka geumé keunan bak teumpat nyan. Ya, lé laki-laki nyang tukang tunyok bunoe pih geuteutap inan. Ya, na padub-padub masa nyang dikehendak lé Allah. Lheueh nyan, lheueh tinggai inan padub-padub masa, summa qala, kemudian berkata yang laki-laki, "Ya haula." Qalu, "Ya hadza." Ya. Berkata yang laki-laki, "Ya haula, wahai mereka itu kaum." Qalu, berkatalah mereka itu, "Ya hadza, wahai ini laki-laki." Ya. Qalu, berkatalah mereka itu, kaum, "Ar-rahila, berangkat olehmu." Qala, berkata yang laki-laki, "Ila aina, ke mana?" Qalu, berkata ianya, berkatalah mereka itu kaum, "Ila ma'in laisa kama'ikum." Qalu ar-rahila qala. Hah? Qala. Qala nyang beutôi, bék qalu. Nyang ka meutuka-tuka. Summa qala, kemudian berkata yang laki-laki, "Ya haula, wahai mereka itu." Qalu, berkatalah mereka itu kaum, "Ya hadza, wahai ini." Qala. Ya, ini betul. Qala. Ya. Jadi, lheueh piôh-piôh inan bunoe nyan mandum. Ha, na padub-padub masa. Ha. Geuhôi lé ureuëng agam nyan. Ha. Keunoe, keunoe, keunoe mandum. Ya. Geukheun treuk ar-rahila. SMP A ju dikira, SMP Ahmad. Ha? Ha. Ar-rahila. Berangkat olehmu. Ya, keu ureuëng agam bunoe. Makna jih irtahalu. Irtahala yartahilu. Irtahilu makna jih. Berangkat olehmu. Qalu. Ya, nyang qalu nan. Bék qala. Qala, qalu. Ya. Qalu, ila aina? Ho tajak? Nyoe pat ka cukôp paih nyoe, ié ka bèrèh inoe, dumpeue ka na inoe. Qala, berkata nyang laki-laki lah. Nyan meunyoe ka lu balek, ya, bèk tinggi tu singoh. Bèk tinggi. Ham oh boh makna. Qala, berkata nyang laki-laki, "Ila ma'in laisa kama'ikum." Ha, nyoe ka lu kamoe kaleueng ngon kama'ikum nyan. Ha, kepada air yang tidak adanya air itu seperti air kamu, dan kepada kebun yang tidak adanya kebun itu seperti kebun kamu. Geutanyong lé kawöm jih bunoe, ho tajak lom? Nyoe tajak ho laén. Ya, tajak ho laén, bak ié lagèe, nyang kon lagèe ié nyang ka na nyan. Ha, nyan tajak bak keubon nyang kon lagèe keubon nyang ka neuduek nyan. Ha, laén lom. Faqala aktsaruhum, maka berkatalah oleh kebanyakan mereka itu, "Wallahi ma wajadna hadza hatta dhananna anna lam najidahu, wa ma nasna'u bi aisyin khairin min hadza." Demi Allah, tidak kami dapatkan akan ini, sehingga kami sangka akan bahwa sungguh kami itu tidak kami dapatkan akan dianya ini. Wa ma nasna'u bi aisyin khairin min hadza, dan tidaklah kami berbuat dengan kehidupan yang lebih baik daripada ini. Jadi kheun kebanyakan. Ya, putra kheun, demi Allah, hana kamoe rumpok, ya, atra nyoe, sehingga, ya, kamoe sangka bahwa hana kamoe dapatkan akan dianya ini. Dan tidak kami berbuat dengan kehidupan yang lebih baik daripada ini. Ya, han geujak ureueng nyan. Ya? Ya, teupakat jak, nyoe beurangkat, ho tabeurangkat? Kepada tempat yang lain, kepada ié yang lagèe kon lagèe ié droe nyan, kepada kebun yang kon lagèe kebun droe nyan. Geujaweueb lé kebanyakan pada kawöm bunoe, "Demi Allah, nyan hana, ya. Ya, demi Allah hana kamoe dapatkan akan ini, kebun yang bukan kebun kamu. Ya, sehingga kamoe sangka bahwa sungguh kamoe itu tidak kami dapatkan akan dianya. Ya, hana lé kebun yang leubeh lagak lagèe kebun nyoe. Ya, lan najida, tidak akan kami dapatkan akan dianya ini. Pane na lom watèe nyoe." Ya, bunoe geupeugah jak lé ureueng agam kepada yang leubeh gèt. Ya, nyoe neu-eu droe ié nyoe segar, nyan tanaman jinoe subur. Nyoe tajak u laén lom. Nyang kon lagèe nyan. Ya. Teubahagian besar ureueng, ya, na peue tajak, ya. Hana apa laén. Nyoe, ié teuh nyoe pane na lom. Hana kehidupan yang leubeh gèt daripada nyan. Nyan ban. Hana kamoe peubuet deungon saboh kehidupan nyang leubeh gèt daripada nyan. Hana lé watèe nyoe. Ka hana geujak ureueng nyan. Falam yartahilu, hana geutem jak. Ka tinggai geuh inan geuh. Wa qala taifatun, dan berkatalah satu kelompok, wa hum aqalluhum, dan bermula mereka itu kelompok itu, sangat sedikit mereka itu. Kheun sebahagian kecil yang lain. Nya. Putra kheun. "Alam tu'tu hadzar rajula uhudakum wa mawasiqakum billah alla ta'suhu syai'an?" Adakah tidak tu'tu, kamu beri akan ini laki-laki akan janji kamu dan janji kamu dengan Allah? Janji pun bahwa tidak kamu maksiat akan ini laki-laki akan sesuatu. Wa qad sadaqakum, wa qad saddaqakum fi awwali hadisihi. Fa wallahi la yusaddiqannakum fi akhirih. Padahal sungguh membenarkan ia laki-laki akan kamu pada awal pembicaraannya laki-laki. Maka demi Allah, keubiet-keubiet sungguh membenarkan ia laki-laki akan kamu pada akhirnya pembicaraan. Ya, kiban nyoe geutanyoe-geutanyoe nyoe mandum nyoe, nyoe peue-peue han takat janji deungon ureueng agam nyoe, bahwa geutanyoe han tamaksiat terhadap gobnyan sesuatu. Ya. Oleh nyan lé ureueng agam nyoe ka lheueh geutasdek. Haba gobnyan nyang pertama nyan, nyang awai geupeugah ureueng ka lheueh geutasdek. Geuba geutanyoe keupada saboh ié, keupada saboh keubon nyang hijau. Ka lheueh geuba nyan. Demi Allah, lagée haba geuhnyan awai ka beutôi, pasti ureuëng nyoe akan geubeunarkan haba geuhnyan pada akhé. Nyoe geuba bak teumpat nyang laén, pasti nyoe cit. Ya, sebagaimana atra awai jih ka beutôi. Faraha, maka berangkat ianya laki-laki, fiman ittaba'ahu, pada siman yang mengikut ianya man akan dia laki-laki. Wa takhallafa baqiyatahum, dan geutakhaluf ianya laki-laki akan mereka itu. Ya, ka keuh ureuëng agam bunoe beurangkat tu. Ngon soe geubeurangkat? Ngon ureuëng nyang leubeh dit bunoe nyang tem ikot geuhnyan. Ureuëng nyang hana tem ikot, nyang teusisa inan ka keuh keubah jinan, geutakhaluf jinan. Ha, ureuëng nyoe beurangkat ju laki-laki beserta pengikut bunoe ka beurangkat. Na seubahagian bunoe nyang hana patéh, nyang meusumpah bunoe, demi Allah hana lé nyang leubeh gét daripada atra nyoe, ka keuh tinggai jinan. Fabadarahum aduwwun, maka disegera akan mereka itu oleh musuh. Ya, leupah laki-laki nyang beurangkat beserta pengikut, nyang ureuëng tinggai bunoe, meuhambo geutreuk lé musoh. Fa asbahu baina asirin wa qatilin. Maka jadilah mereka itu di antara tawanan perang, di antara tawanan musuh dan wa qatilin, dan terbunuh. Ya. Ureuëng nyang teusisa nyang hana tem seutôt, ya, diseurang lé musoh, na nyang maté, nyang udeb, ya, ipeugét keu lamiet. Nyan ban. Ya? La yusaddiqanna. Lam ibtida' nyoe. Hah? La nafi. Nyan la nafi salah. Lam ibtida'. Kon lam nafi, lam ibtida'. Lam sambung ya. Lam bermakna sungguh, bukan makna nafi. Jadi na keulompok keucil bunoe kan watée geupakat jak nyang bak teumpat nyang laén nyang leubeh seugar ié jih, leubeh luwah lam keubon. Ya, geutanyong lôn nyan. Peue hana tapeugét janji ngon ureuëng agam nyoe bahwa geutanyoe han tamaksiat teuhadab geuhnyan? Haba geuhnyan awai ka lheueh geupeubeutôi teuhadab geutanyoe. Demi Allah, nyoe haba nyang geupeugah ukeue nyoe, nyang geupeugah nyoe beutôi cit. Ya. Awai tanyoe ka taya peue kheun taangkat janji untuk tajak bak keubon nyang dan bak ié nyan. Teunyata trok keunan na ié nyang seugar dan na keubon nyang hijau. Ka beutôi haba geuhnyan. Nyoe kali nyoe peue han taangkat janji lom geuhnyan. Ya. Demi Allah, lagée awai jih ka beutôi, nyoe nyang akhé nyoe beutôi cit. Nyan ban. Maka beurangkat treuk, ya, ureuëng peue kheun, laki-laki bunoe, ya, beurangkat beserta ngon ureuëng-ureuëng nyang tem ikot. Geubalah bak ié nyang laén nyang leubeh gét daripada ié nyang kana, bak keubon nyang laén nyang leubeh gét daripada keubon nyang kana. Seubahagian nyang hana tem bunoe, nyang aksaruhum jih, ka han tem jak bunoe. Ha, demi Allah hana nyang leubeh gét keuhidupan daripada nyoe. Ha, hana jak. Ha. Ka keutinggai jinan. Wa takhallafa baqiyatahum. Ya. Geutakhaluf. Ya, sebahagian mereka itu. Ada jih geukeubah ju inan. Ha. Leupah gobnyan beurangkat, nyan ureuëng nyang tinggai nyan geudam jiseurang lé musoh. Teuseurang lé musoh, keupeue jeuet geuh? Keu manyét atau keu tawanan. Ya. Seubahagian jih maté, nyang udeb ipeugét keu tawanan prang. Nyan ban ceurita. Nyan, nah, tertipu, ya. Tertipu makhluk dengan dunia dan laéh iman. Ya. Ha. Iga nyan ka mangat ngon kulam ie nyang kana awai bunoe. Ya, sabab awai dari peudeh that pat phon bunoe lheueh geupeuhabéh makanan nan bak teungoh padang. Keu ka geuanggab droe binasa. Dudoe na ureuëng jak mé bak gampông, atau bak teumpat nyang subur. Geupike nyang keu nyan leubeh gét keu. Ya, nyoe hana peue tajak ulée. Hana teuntée na laén lagée nyoe. Pane na leubeh lagak daripada nyoe lom. Nyoe keu inoe jih mantong tapeuteutab droe. Di seubahagian ureuëng geupatéh ureuëng agam nyan. Awai ka beutôi. Nyoe tageupeugah ukeue ka beutôi cit. Maka geuseutet. Ya, sampailah gobnyan kepada tempat yang lebih indah daripada tempat semula. Ureuëng nyang hana tem seutet bunoe tinggai geuinan. Geudam iri tajong musoh. Ya, jeuet keu manyét atau jeuet keu tawanan. Ya. Nyan, peue keuh? Nyang teuumpamakan ureuëng agam nyan adalah pembawa kabar gembira. Eh? Ya, Nabi. Kaum nyang keudeh. Na seubahagian nyang patéh, na seubahagian nyang hana patéh. Nyang yakin, nyang kuat iman, seulamat. Nyang laéh iman, ya, ka geucok lé musoh bunoe. Nyan hadis, sampai mana hadis? Umpama lôn, umpama kamu, dan umpama donya. Nabi laki-laki. Geutanyoe kaum. Donya teuh jih keubon nyang hijau ranau. Ya, keubon nyang hijau ranau. Ya. Na kolam renang dan keubon. Teutipu ngon atra nyan. Han tapatéh Nabi. Nabi neubeurangkat beserta peungikot-peungikot, geutanyoe hana tapatéh, tatinggalkan droe. Maka geutanyoe jirungkhom lé musoh. Meunyoe kon jeuet keu manyét, ka keuh jeuet keu tawanan. Musoh nyan peue? Donya. Nyan bah. Misalun akharu litana'umin nasi bid dunya, summa tafajju'ihim ala firaqiha. Bermula ini perumpamaan yang lain bagi bernikmat-nikmat manusia dengan dunia, kemudian menyakiti atau terkejut mereka itu di atas cerainya dunia. I'lam anna masalan nasi fima u'tu minad dunya masalu rajulin hayya'a daran wa zayyanaha wa huwa yad'u ila darihi ala tartibi qauman wahidan ba'da wahidin. Ketahui olehmu bahwa sungguh umpama manusia pada barang yang telah diberikan akan mereka itu manusia daripada dunia, itu umpama seorang laki-laki yang mempersiapkan ianya laki-laki akan rumah, wa zayyanaha, dan menghiasinya laki-laki akannya rumah. Wa huwa yad'u, dan bermula dia laki-laki itu mengundang ia ke rumahnya laki-laki di atas bertertib, di atas tertib akan kaum yang satu sesudah yang satu. Fadakhala wahidun darahu, maka masuklah seseorang akan rumahnya laki-laki. Faqaddama ilaihi tabaqun, maka dihidang kepadanya laki-laki. Faqaddama ilaihi tabaqa, faqudima ilaihi tabaqun, maka dihidangkan kepada laki-laki akan tabak. Zahaba alaihi bukhurun, yang telah hilang di atasnya tabak oleh asap, warayahinu, dan oleh segala bau-bauan. Liyashummahu, supaya bahwa mencium ianya seseorang akan dianya bukhur. Wa yatrukahu, dan supaya bahwa meninggalkan ianya seseorang akan dianya bukhur bunoe lima. Supaya bahwa mencium ianya seseorang akan dianya tabak, dan meninggalkan ia akannya tabak bagi si man yang menghubungi ianya man akannya laki-laki, akannya seseorang. La liyatamallakahu, bukan dihidangkan supaya bahwa memiliki ianya seseorang akannya tabak. Wa ya'khudhuhu, dan mengambil ianya seseorang akannya tabak. Fajahala rasmahu, maka jahil ianya seseorang akan adatnya rajul, adatnya laki-laki. Ureuëng po rumoh. Wa dhanna annahu qad wahaba dzalika minhu, dan menyangka ia seseorang akan bahwasanya laki-laki itu sungguh menghibah ianya laki-laki akan demikian tabak nyan, nah, akan demikian tabak daripadanya laki-laki. Fata'allaqa bihi qalbuhu, maka terikat dengannya tabak oleh hatinya seseorang. Nah, lima dhanna annahu lahu, karena barang yang menyangkanya seseorang akan bahwasanya tabak itu milik baginya seseorang. Falamma starja'a minhu, maka manakala menuntut kembali ianya laki-laki daripadanya seseorang, dajara wa tafajja'a. Dan dajara, niscaya terkejut ia, wa tafajja'a, dan namanya tafajja' sakét até. Ya. Boleh sakét até pun. Dia terkejut ia dan sakét até ia. Ya. Wa man kana aliman birasmihi, dan bermula si man yang ada ia man itu yang mengetahui dengan adatnya laki-laki, intafa'a bihi, niscaya mengambil manfaat ianya man dengannya tabak, wa syakarahu, dan bersyukur ianya man akannya laki-laki, wa raddahu, dan mengembalikan ianya man akan dianya tabak, bitaibi qalbin, dengan bagus hati, wa insyirahi sadrin, dan dengan terbuka dada. Ya. Jadi, apa ke? Tentang menikmat manusia dengan dunia, kemudian sakit hati watée pisah dunia. Ya, cok nikmat, ya. Ya, dudoe teuh nikmat nyang geucok pulang, ka sakét até. Ya. Peugah tu, umpama jih lagée sidroe ureuëng agam, ya, geupersiapkan rumoh geuh nyan untuk geupreh jamé. Ya, geupersiapkan rumoh nyan, geugleng tenda, geuhias rumoh segala macam. Nyan geuundang tu ureuëng. Geuundang tu ureuëng dari dalam meutertib. Nah, lheueh sidroe-sidroe, lheueh sidroe-sidroe, lheueh saboh keulompok, saboh keulompok. Ya, dudoe tamong lah sidroe ureuëng. Ya, tamong sidroe ureuëng. Ya, geubeuet tu tabak. Tabak nyang ka gadôh peue keuh? Gadôh asam, ah? Ya? Tabak mu. Tabak mu. Dia. Faqadama ilaihi berarti tabaka dhahabin. Tabaka dhahabin. Maka menghidang ianya laki-laki kepadanya seseorang, padanya wahid, you know, akan tabak meuh, alaihi bukhurun, di atasnya tabak itu bukhur. Ya, asap, warayahinu, dan bau-bauan. Keupeue geuhidang nyan? Liyasyummahu, supaya bahwa mencium ia seseorang akan dianya bukhur. Wa yatrukahu, dan meninggalkan ia akan dianya. Ya, tabak nyan bagi siman yang menghubung ia man akan dianya seseorang. Jadi tamong secara mentertib. Ya, sidroe-droe, sidroe-droe. Watèe tamong di dalam geubeuet teuk, ya, meuh saboh tabak. Di ateueh tabak nyan na geutot bukhur. Ya, nyan na minyeuk-minyeuk wangi laén. Tujuan geuundang peue? Hai supaya ureueng gampông nyan ngat geucom bhèe nyan bacut. Ha, ngat geueumeuh nyan ngat geucom bhèe, bhèe wangi-wangian bacut. Ya. Cuma mantong tabak keubah inan. Na ureueng likot lom baroe nyan phon teuma. Ha, ipat cukôp jai mantong ureueng likot nyang geuundang kawôm dum kan. Ha. Kan untuk geumiliki gobnyan tabak meuh nyan. Ha. Na ya ureueng bangai, hana geuteupeue, hana geuteupeue aturan. Ha. Gaya ureueng jak khanduri hana geuteupeue aturan nyan, tika geubeuet ukeue nyan, geubeuet nyan cok untuk puwoe gaya. Ha? Jok nyan mandum, padahai kan untuk pajoh sagai inan. Nyoe gaya nyan hana geuteupeue aturan, nyan reusam nyan ureueng po rumoh hana geuteupeue. Geusangka gobnyan, nyan tabak meuh dan bukhur-bukhur nyan, nyan ka geujok gobnyan. Ya, meuikat até bèrèh that nyoe geuh that ka ureueng po rumoh nyoe, ha, talek saboh tabak geujok meuh kan. Ya, saboh meuh geujok tabak. Ya. Karena geusangka nyang ka milék gobnyan. Dudoe. Paih geuneuk lakèe, bang geulakèe idin nyan ka geugrak tabak-tabak. Keu ureueng po rumoh, oh, bèk neupuwoe nyan. Ya, nyang keubah nyan, ha? Bèk neupuwoe nyan, ramé that ureueng laén mantong di likot. Ka teukeujot, geuaté-até geuteuke kan. Ya, pèe-pèe ju rugoe undang geutanyoe geula macam kan. Udah woe ju. Ureueng nyang muphom, geucok manfaat, ya. Putra geucok manfaat. Hai na bhèe bukhur bunoe ka. Ngon bhèe nyan. Hirup-hirup bhèe bacut, pop-pop bak bajèe bacut-bacut teupo. Ha, kan? Ha, com-com bhèe na. Ha. Terima kasih keu ureueng po rumoh. Ya, nyepat pulang. Ya, tabak. Hana meuikat até gobnyan. Maka até geupulang nyan pun bitaibi qalbin. Ya. Dengan até nyang bersih, hana meuikat. Wansyirahi sadrin, dengan dada yang terbuka. Tabak hana geupike gobnyan, nyan tabak nyan dihibah keu gobnyan. Si iundang nyan teuk jak com-com bhèe sagai, bèk hana meutateu'oh pih bhèe atra nyan. Ya. Nyang keumeunan, nyang ureueng-ureueng nyang muphom. Wa kadzalika man arafa sunnatallah fid dunya. Dan demikianlah, itu siman yang mengenal nyaman akan sunnatullah dalam dunia. Alima annaha daru diafatin, niscaya mengerti ia nyaman, putra demikian mengerti ia nyaman akan bahwasanya dunia itu negeri jamuan. Subbilat alal mujtazina, yang dipersiapkan akan dianya jamuan itu di atas orang-orang yang melewati. La alal muqimin, bukan untuk orang-orang yang menetap. Liyatazawwadu, supaya bahwa mengambil bekalan oleh mereka itu daripadanya jamuan. Nah, jadi ureueng nyang mengerti sunnah Allah, geuteupeue bahwa dunia nyoe adalah daru diafatin, nanggroe diafah. Dipersiapkan jamuan nyan untuk mujtaz, yaitu untuk musafir. Kan di ateueh ureueng-ureueng nyang menetap inoe lam dunia. Ya, kan keu ureueng mukim, di ateueh, dipersiapkan keu ureueng musafir. Peue? Supaya ureueng musafir nyan geucok, ya, dari dunia nyoe sesuatu nyang jeuet keu beukalan nyang menyampaikan gobnyan kepada tempat tujuan. Wa yantafi'u bima fiha, dan mengambil manfaat oleh mereka itu dengan barang yang ada di dalamnya, jamuan bunoe. Kama yantafi'ul musafiruna bil awari, sebagaimana barang mengambil manfaat oleh orang-orang yang musafir bil awari, dengan ariah-ariah, pinjaman-pinjaman. Peue makna awari, ya? Nya, jamak ariah pinjaman. Sebagaimana barang mengambil manfaat oleh orang-orang musafir dengan segala pinjaman-pinjaman. Ya. Wala yasrifuna ilaiha, Dan tidak berpalinglah mereka itu kepadanya, dan tidak berpaling, wala yusrifuna ilaiha kulla qulubihim, dan hana geupeupaléng oleh mereka itu kepadanya dunia bunoe, kepadanya diafah bunoe, akan tiap-tiap até mereka itu. Nah, jadi nyan atra-atra pinjaman. Ya, dunia nyoe adalah pinjaman kepada orang-orang yang musafir. Ya, supaya geucok manfaat, nyang jeuet geucok keubeukalan dalam perjalanan tu geucok. Ya. Karena gobnyan geuteupeue meunan, maka até gobnyan hana meuikat dengan barang pinjaman nyan. Hana meuikat dengan barang pinjaman. Hana geuisraf até gobnyan, geupeupaléng até, seluruh até, peunoh até geuh kepada pinjaman nyan. Meunyoe geuisraf seluruh até keunan kiban, hatta ta'duma musibatuhum, sehingga besarlah musibah mereka itu ketika berpisahnya dunia. Meunyoe até gobnyan ka meuikat keunan mandum, nyan watée meupisah ngon donya musibah rayeuk. Tapi meunyoe ureuëng nyang muphom bunoe hana meuikat até keunan, nyan hanyalah pinjaman. Ka meupisah, ka meupisah. Memang ata gob cok pulang. Hana meuikat até. Fahadhihi amsilatud dunya wa afatiha. Maka bermula ini itu umpamanya dunia, wa afatuha dan penyakit-penyakitnya dunia, wa ghawailuha dan bencana-bencananya dunia. Nas'alullaha ta'ala al-latifal khabira. Geutanyoe lakée akan Allah yang maha lembut lagi yang maha mengetahui, husnal auni akan bagus bantuan, bikaramihi dengan kemurahannya Allah, wa hilmihi dan kelembutannya Allah. Nyang kabeh, ya, umpama-umpama donya. Aku dengar kiban ya kheun donya. Eh? Ya, ka hék tadeungoe, eh. Ya, untuk kiban ya kheun donya. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala